Sesingaphakathi ke thina boqalazive masibulise embukele ekhaya. Namhlanje siqhala inyanga entsha kraca eyenkanga kaloku oko kuthetha ukuba malunga nezinsuku ezingama-30 ukusuka ngoku siza kube singena kweyomnga. Kodwa ke oko siza kubona xa kufika okwangoku masithi ntsho amehlo sithi ntsha indlebe kuvimba wethu wanamhlanje. Ndim ke uNadia Dambuza ndihamba nentombi entle uMadlongothi. Molo Nadia. Unjani ntombi? Siyaphila inkosi njani wena? Siphilile nami. Sibulela ilanga namhlanje siyabona ngathi lizawukhanya. Ngicimba ukuthi ulibonile bese kuhlaphi intombi. Kaloku uthi sibulela ilanga kongathi ulibone nyani. Kodwa ke noko namhlanje ne South African Weather Services ibonakala into yobana apha eGauteng imvula ziyawuthi zisixolele. Umkile ngenene unyaka mbukeli akusekho kubuya ngamva. Kodwa ke akuthi izincame zonke izicwangciso zakho zonyaka ongakayenzi sekhona ixesha mbukeli. By the way ke enkqubeni namhlanje sakuphathela ke ezisematheni ndixelela kaloku mbukeli udliwano ndlebe malunga nengxelo yokuba amasebe karhulumente aza kuphalelwa imali eqaleni kunyaka ozayo. Khona ke udliwano ndlebe lokugqibela lweyure apho sizawujonga umba wentetho yohlahlo lwabiwo mali phakathi enyakeni wena Nadia. Ndimna ke ukhalosa kaluvisi uMadlongothi amadenga watyala masijonge eziphala phambili. The World Cup in 2019, it's not about us as players anymore. Isikhululo senqwelo moya i-OR Tambo besizele ngentseni yaphezolo njengoko amawaka abalandeli besamkela iintshatsheli zendebe yehlabathi yombhoxo iSpringboks. Indlu yeenkokheli zomthonyama imemelele urhulumente ukuba alubeke phambili ukhuseleko lweenkosi zomthonyama KwaZulu Natal. Hallelujah linamandla kamali kaJesu. Sanibonani babukele emakhaya igama lami uSibubhana the gospel dude ngila ekhaya Jikelele. Keep watching ekhaya Jikelele simphathele kumnandi umdlalo neindaba nayo yonke into oyithandayo. Bless you. Umphathiswa wezemali uEnoch Godongwana kuza kufuneka alungelelanise imfuno ezikhulayo zenkcitho ukunye nemithombo ebuthathaka yengeniso xa enikezela ingxelo yomgaqo-nkqubo wohlahlo lwabiwo mali namhlanje. Imali zikarhulumente ziphantsi koxinzelelo ngenxa yoqoqosho olubuthathaka okukhokhelela ekuqokeleleni ingeniso ephantsi. Ingcali zezoqoqosho zithi abarhafi sele baphantsi koxinzelelo kwaye njengoko unyaka ka-2024 ingunyaka wonyulo akunakwenzeka ukuba urhulumente anyuse irhafu, nto leyo ethetha ukuba kungafuneka aboleke imali eninzi ukongeza kuhlahlo lwabiwo mali. Ukanti abalandeli bamapokopoko bebesemabaleni eFrance ukuntyontela amakhwenkwe asekhaya abawuvali umlomo yile mpumelelo. Intatheli yethu ke apha e-SABC uChriselda Lewis ibabuze ekunyatheleni kwabo phaa e-OR Tambo International Airport ngentsasa yaphezolo ukuba bona baziva njani ngale mpumelelo abazibonele ngawabo isenzeka. Bona baphendule benjenje. With us as we said it when we got there. I'm so happy. I don't know what to say. I don't know what to do. I am happy. We had the best time. I cannot believe the box won, even though it was nail-biting. It was the most electric atmosphere I've ever experienced. No, it was absolute crazy. 80,000 people. It's insane to see all of them go mad for the box. To all our boys, we are saying, Springbok, you made us proud. We love you all, guys. Baba, thank you so much, and thank you for being a great ambassador to our country.
ukanti kungabalwa kweNelson Mandela Bay kwisigaba sokuqala sokhenketho lwendebe yamabhokobhoko kudale isankxwe kwesi sixeko. Isixeko seBuffalo City eMonti siphakathi ke kwezixeko ezibandakanywe kolu khenketho lokuqala. Kwistatement sombutho wombhoxo iSARU kuvakaliswa ukuba iNelson Mandela Bay iya kuba kwisigaba sesibini solu khenketho ngo-2024 kodwa esi sigqibo sifakwe umngeni ngababandakanyekayo kwesi sixeko. Alala yimpumelelo elandela enye impumelelo yendebe yehlabathi kumabhokobhoko kodwa ingingqi yaseNelson Mandela Bay ayizokuchola naphansi kukhenketho lwendebe yombhoxo kulonyaka. Le yingingqi ekwazalelwa kuyo uCaptain wamabhokobhoko uSiyakolisi, umlawuli wombhoxo uRussy Erasmus nomqeqeshi wabadlali bangasemva uMzwandile Stick. It's hurtful in the sense that our people are so passionate about rugby and our opportunities to interact with these players, to see them physically present, to be within touching distance from them, is so limited. Abasemagunyeni kwesi sixeko asibaginyisi mathe kwaphela isisigqibo kungoko befake isicelo kumbutho omkhulu wombhoxo iSARU kuba isiqwalasele kwakhona. What can be done is that the morning part of Sunday, the tour is in East London. A flight is then chartered, which the municipality and I'm sure the Chamber of Business and all the other role players will come on board. We'll charter a flight for the Springboks to get them here, and then from the afternoon for 4 hours they can spend here in Nelson Mandela Bay. Abaxhasi bebetshatshela ngentshisakalo yamabhokobhoko de yabuyela ekhaya indebe yehlabathi bazityande igila ngalo mbabe nje. It's very disappointing because it's now the second time. In 2019, we were waiting in the northern areas, waiting for our team to come, and they didn't. Umbutho wombhoxo weli SARU uthi olukhenketho luza kuthabathela ingqalelo izixeko ezinabantu abaninzi kweli kuquka iKapa, iTheku, iGauteng, iSoweto nePitoli. Ze boleka ngelithi ukhenketho olusingisela kwingingqi yaseNelson Mandela Bay luza kucwangciswa ngo-2024. Agaleleke kweli phezolo kungamayeye yamabhokobhoko azintshatsheli zehlabathi kumbhoxo isihlandlo sesine. Kamawaka abalandeli abamkelwe ngezandla ezishushu kwisikhululo senqwelo moya iOR Tambo ekhahlela ke kulamagorha ikhusele ngempumelelo indebe yawo eFrance kubusuku bangomgqibelo. Ngamawaka abalandeli ethondelene eTerminal A kwisikhululo senqwelomoya eOR Tambo eGauteng ukubhiyozela uloyiso lwamabhokobhoko isihlandlo sesine kwindebe yehlabathi. Abalandeli abaminyaka engalinganiyo obudala bangongelene isentsha emini namhlanje ukuzibonela ngawabo indebe yehlabathi kumbhoxo iWebb Ellis ze kwangaxeshanye babona amabhokobhoko azintandane zabo. Ikapteni yamabhokobhoko uSiyakolisi uphinde wayinikezela kuba bonke abemi beli lempumelelo. People were hopeful in 2019, maybe we'll win it. But this time we could feel that people expected us to win this World Cup. So the support and the videos, as Mr. President said, honestly, after trainings we would see, or after games we would see what's happening back at home. And that's why we made that decision that we've already won the World Cup in 2019. It's not about us as players anymore. What can we play? We always play for South Africa, but we wanted to make sure that this one is for the people of South Africa. This one is for every single person in South Africa. Rich, poor, it doesn't matter. And it doesn't matter where you come from. Ilok uEben Etzebeth ezenzele udumo emva kokufaka itry eza nempumelelo kumdlalo wequarter finals neFrance ufike echebe inhloko ngokutsha. Yeah, so it was about 5 weeks ago. I think me and Archie Snyman spoke on the bus, and I just said if we win the World Cup, I'll cut my hair the same as yours. And obviously after the win in the final, it was about 4:30 in the morning. And the last time I drank water was in the game. So we weren't drinking water, and he just reminded me of my bet. And obviously I wanted to be a man of my word, and I mean, winning this cup with these guys, I'll do anything. So yeah, I decided to cut my hair, and he sat me down, and Damien Vanessa cut my hair, and I've gotten a few compliments, probably from all my friends. My wife also says it's not too bad. So as long as she's happy, I'm happy.
Umdlali wasePhikweni uCheslin Kobi owashiyeka entshwizisi emva kokukhutshelwa ngaphandle edlala eRhabaxa uthi wathi qabu unoqolombe efile nje emva kokuba le ndebe ibuyele ekhaya iza kuhlala eminye iminyaka emine. Getting a yellow card was disappointing, and you drop a whole team, you drop a whole country in minutes like that in the final. So yes, I'll be honest, I didn't watch the last few minutes of the game. I've seen a few videos of it now, but honestly, God did it for us, and yeah, just grateful to be sitting here and having the Webellers in South Africa. So yeah. Kubalandeli bombhoxo elibi lithuba lokuguqula namadlala abaneliqela linika umfutho nethemba kuvuyelwe ukuba sezinhlanga ngenhlanga zoMzantsi Afrika. We are happy for our brothers for making it so far. It's an opportunity for South Africans to be united. This. Amazing. Well done, Boca. One of the fewest Europeans was amazing. Uninzi lwabemibili liza kufumana ithuba lokuwabonela kufutshane amabhokobhoko nendebe yawo xa izintshatsheli ziqala ukhenketho lokubhiyozela le mpumelelo liqala ePitoli ngoLwesine. Ukanti indlu yenkokheli zomthonyama imemelele urhulumente ukuba alubeke phambili ukhuseleko lweenkosi zomthonyama kwaZulu Natal. Oku kuzemva kokubulawa ngokungenalusini kukaNkosi Siphamandla Khumalo nenkosikazi yakhe eUtrecht kumantla ephondo ngempelaveki. Esi sibini siqutyulwe ngamadoda ebexhobile angaziwayo ngethuba sihamba kuhola wendlela uR34 eUtrecht bekungekabanjwa mntu. Umphefumulo wenkosi yakwaKhumalo uSiphamandla kanjalo nonkosikazi wakhe uThuthukile uphelele lapha emgwaqweni ngesikhathi behlaselwa abantu abangaziwa. Angaphezulu kwama50 amakhosi neinduna sebebulewe kwaZulu Natal eminyakeni emine. Umndeni wasebukhosini bakwaKhumalo ufuna impendulo ngokusocongwa kwakhe. Ubhlungu esibuzwayo namhlanje nabenzakayo lapha emantongweni asifisa ukuthi ke ezinye izindlu zamakhosi namanye amakhosi okuzivelele thina kuwavelele nawo ngoba kubhlungu kakhulu. Amakhosi abezobhonga emswaneni emantungweni anxuse uhulumeni ukuba asheshise uhlelo lokuvikelwa kwamakhosi neinduna. Kusikhathaza kakhulu ke ukuthi sikhona singamakhosi uhulumeni akalibambi iqhaza elifanelekile lokuthi sibonakale siphephile ngoba sazi ukuthi kusasa kuzobe kuyiphi inkosi. Izakhamuzi emxhakeni nasezimbuthe emadlangeni zituse inkosi Khumalo ngemsebenzi yesizwe. Ngokuzalwa la eNewcastle kodwa indawo beyingatholakala yonke indawo kodwa ngafika la ngazoyithola enkosini Khumalo. Inkosi Khumalo izotshalwa emzini wayo ngomgqibelo. Eyindabeni za SABC nginguvusi Khumalo emadlangeni. Bazama ukwakha ngokutsha abahlali ekhaya elitsha kwiphondo laseNtshona Koloni emva kokuba kutshe amatyotyombe abo. Umlilo uqhambuke kumatyotyombe angaphaya kwe150 usube imiphefumlo emibini. Amagosa esebe lozokuhlaliswa koluntu kuzwe lonke ebekwindawo yesehlo ukujonga umonakalo nokuqinisekisa uhlobo loncedo olufunekayo. Abahlali balapha bathi kokwesibini kuqhambuka umlilo kulamatyotyombe. Abaninzi bakhumbula amadangatye omlilo wango-2018 nawo owashiya uninzi lungenazindawo zokufihla inhloko. Abahlali ngoku basebenza nzima bezama ukwakha ngokutsha ngezinto abathe bazifumana kubutyobo. Abazali baxhalabile ngabantwana ingakumbi abo bematriki abaqalise ukubhala iimviwo zokuphela konyaka kule veki. Ingebachaphazela kakhulu abafundi because kukho abantwana babhala ema-grade 12 ayabhala even ema-grade 10 seqalile ubhala. Ziphanzile iinzame zabahlali ebebezama indlela zokungena kumhlaba okufutshane nobekelwe uphuhliso. Siyavuya kusuku uthetha nabahlali ubathembisile ubaxelele into yoba uzawuprosesa zonke izinto zabo. Abasemagunyeni bathi basebenzisana norhulumente wephondo kunqanda abantu abafuna ukuhlala kwindawo ngokungekho mthethweni.
It's a site where the city has given power of attorney over its land to the provincial government, MEC Simmers and the Department of Infrastructure. They are leading a relocation program which will densify and create safer spaces within town too. Bathi bamalunga ne-144 abantu abashiyeke bengenazindawo zokufihla inhloko. Siphinde sikwamukele mbukeli usabukele iEkhaya Jikelele. Umphathiswa wezezimali uEnoch Godongwana uthi ibhanki lombuso iSouth African Reserve Bank liqatsela ukuba urhulumente uza kuphelelwa imali ekuqaleni konyaka ozayo ukuba akukhalimelwa ukuchithwa kwemali. Umphathiswa wezezimali ukuthethe oku xeshikweni ethulula intetho kumsitho obusingathwe ngumbutho iRhalima Motlanthe Foundation eDrakensberg kutshanje. Ingaba njani imeko mbukeli ukuba kungenzeka kuba amasebe karhulumente angaphelelwa imali yintoni kanye le ekumele yenziwe ngurhulumente ukunqanda oku? Kanti ke ufumana banzi ngoku silande ingcaphephe kwezezimali ezosichubela kabanzi uOwen Nkomo. Owen, masikubulise sikwamkele enkqubeni. Ngibingelela dadewethu, ngiyabengelela nakwabukele emakhaya. Enkosi kakhulu ngokuthi uvuke nathi uzosichazela. Ingaba kulungile na ukuba abantu baxhalabe ngezingxelo ziphuma kumphathiswa zoba urhulumente angahlaphelelwe imali? Yebo dadewethu, sikubuka kuyinkinga enkulu lokho, kanti siyakubona lapha esebenza khona la sixhumana neminyango kahulumeni laba abasebenzi bangaphakathi bekhala ngokuthi ama-budget ayancishiswa. Ungayikoleni uzothola ukuthi bakhala nangokuthi ibudget nayo yokuthenga i-stationery nezinto ezifana nalezo ayikhishwanga ngesikhathi kulo nyaka esiwuphothulayo manje. So kungase kwenzeka ukuthi uhulumeni uzophelelwa imali nanokuthi ibaleka kakhulu i-medium term budget statement noma ngithi isabelo zimali sangaphakathi konyaka esizokwethula namhlanje entambama ezositshengisa ukuthi ngempela i-budget noma imali ezweni isekhona ukuthi singakwazi ukulawula noma sibhekane nezidingo nqangi zabahlali. Le ngxelo ingaba iza-affecta njani, izaba nomthelelo njani kwindlela amasebe kahulumente asebenza ngayo? Izothikameza impela indlela kumele asebenze ngayo ngoba kuzokhumbuleka ukuthi ama-budgets a-allocate-wa ngoFebruary kwalo nyaka kwabugodongwana. Kodwa uma kuzophelelwa lo nyaka kuyukuthi iqiniso ngempela ukuthi uhulumeni uzobe engasenayo imali kusho ukuthi imali sizothathwa icatshunwe kwamanye ama-departments. Engibona ngathi kuzokwenzeka namhlanje nge-budget le-medium term. Ama-departments angayisebenzisi kahle imali azolahlekelwa imali iphinde ibuyele futhi ku-National Treasury ibese idluliselwa kulama-departments ayiphethe kahle afeza ama-budget plans awo. Kuphinde kubaluleke ukuthi uhulumeni kumele aqhamuke nendlela yokulawula labantu abanikezwe le mali ukuze ithuthukise izwe lethu, kufakwe infrastructure, abantu bathole zonke izidingo zabo eziqhamuka kwahulumeni. Kukhona udaba bengilifunda izolo ukuthi idolobha laseThekwini lihlulekile ukuthi lisebenzise imali engaphezu kwa-1 billion rand okugcina kuholele ekuthaneni ibuyiselwe ku-National Treasury. Kodwa uma ngena edolobheni laseThekwini uzobona ukuthi limahliphelile nje ngolile endaweni zokuqeda isikhathi beach nendawo enjalo uthola ama-swimming pool asebenzi okukhombisa khona ngempela ukuthi kukhona ukungayiphathi ngendlela imali kanti-ke kukhona nokungasebenzi ngokuyikhandla ukuthi imali isebenze isetshenziswe lapho kumele isetshenziswe khona. Kuzomela uhulumeni azame enye indlela yokuthi amanejele abantu abaphethe imali eqhamukele kwa-National Treasury. Ungathi mhlambi xa kukho amasebe abuyisela imali kuhulumente kude kuphinde kuthiwe iphelile imali yintoni kanye le ingenziwa kakuhle? Ungathi mhlambi abasebenzi nabo baninzi ngaphezulu kokulinganiselwa? Bona baningi abasebenzi bakahulumeni dadewethu nakumasipala into esihlale esikhuluma ngayo lesithi i-budget ebekelwe ama-salaries kulo nyaka olandelayo ingagcina ifike ku-710 billion rands okuyimali eningi kakhulu okusho ukuthi is the biggest
budget expense kwahulumeni bese kuba nama interest costs nezinto enjalo baningi bona abasebenzi bakahulumeni bona dadewethu ngibona ngathi kumele kube khona indlela yokwenza ezovumela laba sebesebenza isikhathi eside mhlawumbe abasebeneminyaka engaphezulu kwa-60 ukuthi bathathe early retirement ukwenzela ukuthi sikwazi ukonga imali ibuyele kwi-national treasury isidistributha kabusha kanti-ke nalabantu abaphethe imikhandlu abantu abaphethe umasipala kumele kube ne-scorecard sabo esithi kumele isebenzise yonke imali njalo sifuna ukubona ukuthi uyisebenzise kanjani uletha ushintsho olunjani ngalowo nyaka obunikezwe leyo mali ukwenzela ukuthi kube nentuthuko emphakathini abantu bangaqhubeki bakhala ngokuthi awekho ama-bridge emfuleni owelwa izingane maziye esikoleni awekho ama-street lights akukho ukuphepha ayikho security emakhala behlala khona ngoba ngempela kukhona ukushaya amanzi uma imali ingaphindiselwa emuva kube kuwukuthi abantu basakhala ngey'nsiza ney'dingo nqa. Mnumzane Nkoma, njengengcaphephe yezezimali uhulumende wethu uthanda uzibona esengxakini cishe efanayo nyaka nonyaka. Sesiphi mhlawumbe isisombululo ongathi uze naso wena kulenyewe? Angeke ngiphinde ninginxusela noma ngantshela ukuthi yini okumele yenziwe kodwa siyazi ukuthi kumele senze njani. Abantu asebekhathele bakwethu abanikeza abanye abantu amathuba ukuthi bahole indlela engibuka ngayo mina ngibuka ngaleloso ukuthi umuntu engasafuna ukusebenza sekhathele sekukhona okunye abhizi ngakho akanikeza abantu abasenomdlandla ukusebenza basebenzele isizwe sethu ithuba lokuthi bahole ngoba mase ngaqhubeka kanjena kusho ukuthi i-wasteful expenditure angeke size sikwazi ukulwa nayo. Imali esikhishwa kuhulumeni iyobhekana nezinto engabalekile njengoba ubonile u-auditor general ekhuluma ngokuthi from 100 million rands wama consultants abasetshenziswa ngomasipala esekukhokhwa u1.6 billion rands to ama consultants kodwa intuthuko asiyiboni kwamasipala asiyiboni la sihlala khona okusho ukuthi kukhona abantu asebengogombela kwesakhe abantu mabenikezwe ibudget bayithathele leyo mali bayifake kwezabizamba ngendlela eyithile kodwa uma ungabheka amanye ama-municipalities uzothola ukuthi asebenza kahle kakhulu ikakhulukazi ama-municipalities ale ko-Cape Town okusho ukuthi kulula ukuthi imali isetshenziswe ngendlela ehlakaniphile ngoba siyabona ukuthi abanye omasipala bayisebenzisa kahle imali njalo baletha intuthuko engicabanga ukuthi kubaluleke kakhulu lokho masibheke okhethweni olulandelayo lwezwe lonke. Ingaba okumhlambe asoze kubothuse abatyali imali ukuze bahoxe ekuxhaseni nasekufunquleni uqoqosho lwethu? Sebejwayela abatshali beyimali onadadewethu ukuthi e-Afrika nje ukungaphathi kahle kwemali into eyenzeka mihla namalanga kanti-ke baphinde babuke ukuthi i-stability ye-economy noma i-stability ye-politics South Africa is #1 on the continent, if maybe not to top 5. Okuyisona isizathu esenza ukuthi baqhubeke bayitshale la imali ekhaya. Indlela i-National Treasury emanejwa ngayo ne-Minister of Finance nendlela okureportwa ngayo is very transparent. Noma nje sikhala ngokuthi imali yamoshwa isebenziswa ngabantu okumele ukuthi ngabe bayithatha balethe intuthuko emphakathini bayisebenzisa ngendlela engalesiphambili izwe lethu so bazoqhubeka nabo babuke until kufikela abathi ayicha sesikhathele sibona ngathi imali isidliwa kakhulu manje ibe ingekho enye indlela yokuthi leyo mali iphinde ibuyiswe njengamanje sibona ngathi ungqongqoshe uzokhala ngokuthi mhlambe i-budget asikwazanga ukuhlangabezana nayo ngokwemali yentela eqoqiwe ngesibalo sika 50 billion to 100 billion rands okusho ukuthi yonke imali ekhona bakwethu kumele isetshenziswe ngendlela responsible ukwenzela ukuthi ingadlali singayisoli ngokuthi ayikho intuthuko kodwa imali iphindele emuva noma siphinde sithi ububhana nkohlakalo nobuqhophololo buningi ezweni bese kuthiwa iSouth Africa asiyibalekele njengendawo esengatshala kwemali. Hayi masithembe zonke izinto sizawuhamba ngendlela kulo mjikelo ngaphandle kocimicimi wombane lo sinengxaki enkulu yawo ingaba yiphi enye into esukisa uthuthuko ukukhula koqoqosho? Into abalekile dadewethu ngicabanga ukuthi imali engango 200 billion rands ingase ifakwe ku-economy uma u-Transnet
enganikezwa ithuba lokuthi abuyise back infrastructure le elahleke eminyakeni edlule ebibhilizwa ngabantu abangalithandi izwe lethu. Umphathi wezwe lethu uRamaphosa ushilo 2 days ago ukuthi cishe sebe ku 60% in terms of replace infrastructure bekumele replace. uTransnet angahlomula kakhulu njalo singakwazi ukuthi ama exports la kumele siwadayisele ozakwethu eswabelana nababangaphesheya sinyuse ama export amount ethu. Ngajabula kakhulu uTransnet engayithola imali ayidingayo noma nje engeze kuyithola yonke kube khona imali eningana ayitholayo azobe eseyisebenzisa ekubuyiseni ojantshi. Kanti ke uEskom naye sengathi le mali ayincishezele uhulumeni ngabe uyayisebenzisa ukuthi infrastructure nayo iphinde futhi ithuthukiswe ibuyise esimone esihle kube nendlela ephenjwayo entsha ethi asizukumosha imali mafaka Eskom ama state owned enterprises now nginesifiso esikhulu sokuthi imali abayitholayo bakwethu bayisebenzise kahle ukwenzela ukuthi kulungiswe zonke izinto kumele ilungiswe. Kanti ke nalapha kuma social grants uhulumeni akaphinde ukubheka athatha ukubhekisisa ukuthi mhlawumbe odadewethu laba abaphila ngemali yebolo mhlawumbe umuntu umesethola ingane ezimbili akuthiwe cha ngaphezulu kwalokho dadewethu usuyibona ukuthi kuphuma kanjani ngoba asikwazi ukuthi ingane zizalwe unomphela zibe seziyingane zesizwe. Sesiphetha singalindela ukuba umphathiswa aze nesisombululo sokuchithwa kwemali kule ntetho yanamhlanje. Yebo ngibona ngathi uzokhuluma ngayo ngempela le wasteful expenditure bazositshela nokuthi ibe ngakanani imali emoshe ama provinces noma umasipala aphinde futhi agcizelele ngoFebruary uma sethula ke ibudget yakhe entsha ka 2024 to 2025. Kodwa uba Bukotongwana indoda engiyithembayo ngibona ngathi uzokwethula isabelo zimali esihlakaniphile saphakathi kwesikhathi siswami. Enkosi kakhulu Mnumzana Nkoma ngexesha lakho masithembe konke kuzawuhamba ngendlela. Enkosi. Benosuku oluhle. Ndiyabulela dadwa. Enkosi. Lawo ke ungumhlalutyi wezezimali besidlala indlebe naye ngokukhankanywe ngumphathiso wezezimali uEnoch Godongwana nothe amasebe kahulumente kungenzeka aphelelwe imali ukuba ingafunyanwa indlela yokuyinkonya. Sibulele ke ngexesha lakhe. Kanti kwangoku imbukelo wam sithi qhwi evenkileni siyabuya kungekudala. Enkosi ngokuhlala nathi nisasibukele apha ekhaya Jikelele sihlabele mkamambukeli novimba wethu ngoku ke sizawuqhagamshelana nentatheli yalapha ekhaya uLulama Matya ozakusixelela banzi malunga nohlahlo lwabiwo mali lwaphakathi konyanga. Nesingakulindela ke namhlanje kanti ke siqhagamshelana naye pha kwiphondo laseNtshona Koloni. Lulama masikubulise esikwamkele enkqubeni sibambe ngazibini. Manibulele Kholosa ndibulise nakubabukeli bekhaya Jikelele. Ingaba ibanjani imeko xa umphathiswa esenza intetho yohlahlo lwabiwo mali? Okokuqala Kholosa mandithi ilixesha elinzima eli kumphathiswa wezimali uEnoch Godongwana kuba kaloku kufanele abe izitya. Akululanga ke ukwaba izitya kuba baninzi abantu abajonge kuye. Sithetha ngesebe amasebe kahulumente umzekelo isebe elijongene nabantu isocial development apho kuthi kubhatalwe abantu imali yenkamnkam. Sithetha ngamasebe ezemfundo eyinto ebalulekileyo kweli lizwe. Sithetha ngamasebe ezokhuseleko amapolisa njalo njalo. Ukanti ke Kholosa kubekho namaqumrhu kahulumente anjengo Eskom o Transnet ipost office namanye ke endingawakhanganyanga ajongile nawo koluhlahlo lwabiwo mali kuba kaloku siyayazi into bana singababukeli bekhaya Jikelele into bana lamaqumrhu kahulumente ayasokola awanamali ajonge into bana umphathiswa kubekho imali abanikayo. So xa kulelithuba ke liba lixesha apho umphathiswa wezimali anokuxinezelelo ngalo kuba onke amehlo abemi boMzantsi Afrika ajonge kuye ukanti ke abantu nabarhafi generally baye bajonge kuye ngelixesha noxa ke ngoku singayazi into bana kumbandela
werhafu angathetha thini na ebekhe wavakalisa ke apha phakathi ezinyangeni kwinto bana akanawukwazi ukuthetha ngorhafo itaxi koluhlahlwabiwo mali kuba luphakathi enyakeni. So mininzi ke imingeni ejongana nomphathiswa lixesha elinzima kakhulu kuye eli Kholosa. Njengoko usitsho Lulama into yokubana uye watsho phakathi konyaka into yokubana akakwazi ukuthi thaca umba werhafu phakathi kwengxoxo besinayo ngaphambile uye yatsho udondelethu sisho into yokubana angachaphazela mhlambe nemali ekumele ba isetyenzwe ngumasipala. Ungathi nje ukusikhilela wena Lulama ba intoni mhlambe singathi siyilindele kumphathiswa uGodongwana? Xa sithetha ngomasipala belilizwe Kholosa, there are about 257 omasipala abaquka imetro omasipala abambaxa abayi-8 i-district municipalities kwakunye nomasipala bendawo i-local municipalities. Uninzi ke lwabamasipala umphathiswe besitsho apha enyangeni sithi baphantsi koxinezelelo abakwazi ukwenza imali abanandlela yokuzenzela imali esithi kangangento bana iwari yakhe is that ngoku okungabi namali komasipala ingathi buzawuphumela nakomasipala abambaxa kuba ubukhulu becala ngaba masipala abancinci aba bangenamali. Bajongile ke nabo Kholosa abamasipala. Umzekelo umasipala walapha iCity of Cape Town umeya uJordan Hilowis usanda kuthi kumphathiswa njengoba sijongile ke benithethe ngoxinezelelo Kholosa umphathiswa kulindeleke into bana avakalise ukucuthwa kwenkcitho karhulumente, nto leyo ke edale intetha kakhulu egxekwa even ngamalungu eTripartite Alliance. Usodolophu ke wesixeko salapha eKapa ugqiba kuthi umphathiswa kuyo yonke into ayenzayo xa cinga ukucutha inkcitho angakhalinge ayiphathe imali eyabelwa omasipala eza kuthi yakhe izindlu kweliphondo kulomasipala walapha eKapa esithi lonto iza kubetha kakhulu abantu abangathathi intweni. So nomasipala bajongile and kukhona amahe esingayazi into bana aza kuhamba njani na into bana umphathiswa ngahle okucutha kwakhe inkcitho abachaphazelo masipala kuba kuthiwa uzawucutha imali eza kukha unatyiso lwenkonzo ke Kholosa lumbaxa kuba luquka ukwakhiwa kwezindlu, ukulungiswa ko-pipes abaza kuhambisa amanzi, ukulungisa nezinye izinto ezibangela ba abantu kunikezelwa inkonzo ebantwini Kholosa. Enkosi kakhulu Lulama, ingaba mhlambe singakubona ukuphazamiseka kwentetho yakhe ngamanye amaqela ezopolitiko. Sisitsho nje Lulama siyaqonda into yokubana kule minyaka idlulileyo siye sawubona umbhoda wamaphakathi kwintetho. Mandisho Kholosa ndithi okwangoku esikwaziyo esiqiniseke ngako kukubana njengoba nje olihlahlwabiwo mali intetho yalo iza kubanjelwa apha eCity Hall. Siyayazi into bana sesivile sifumana nezimemo ezisuka kubantu abaza kuthi babambe i-protest beyoqhankqalaza phayana. Abanye babo i-SACP eyinxalenye ye-Tripartite Alliance ethi yona ichasene nomphathiswa into bana acuthe inkcitho karhulumente. So ngaphandle kweCity Hall ngokuqinisekileyo bakhona abantu abaza kuthi babambe baqhankqalazela izinto ezininzi ke Kholosa malunga noluhlahlwabiwo mali ngaphakathi kwivenue eCity Hall ngokwamalungu amaqela ezopolitiko asilindelanga nto kodwa ke manditsho Kholosa ndithi it's unpredictable izinto eziyezenzeke ngaphakathi kwindlu kuba the last time babehleli sabona iqela eliphikisayo elilikhulu eliphikisayo iDA iphuma phakathi ngexesha kwakuvotelwa umkhuseli luntu esilindele into bana enyulwe ukholeka Gcaleka. So kodwa ke ngaphakathi silindele kube kucwangco amalungu eParliament amamela umphathiswa into bana uzawuthetha thini na kodwa ke ngokuqinisekileyo ngaphandle bazabe bephumile abo bazixeleleyo into bana
bazaqhankqalaza bemema onondaba ba mabahambe bayokhavarisha oloqhankqalazo lwabo. Ingaba mhlambe singamlindela umongameli weli uCyril Ramaphosa bekhona ngale njikalanga njengoko kaloku esanda kubuya pha eFrance. Ngokuqinisekileyo umongameli Kholosa wasoloko eyinxalenye yohlahlwabiwo mali. Uba nje ndingakhumbuza ababukeli besekhaya jikelele, uhlahlwabiwo mali lungabe nje intetho yenziwa ngumphathiswa wezimali, kodwa ke sisigqibo secabinet eso bayahlala bebonke balungiselele yonke into ezakuthi ithethwe. Ewe iza kuthethwa ngomphathiswa, kodwa ke umongameli wesizwe wasoloko ngalo lonke ixesha ekhona kangangento bana Kholosa neprogram yakhe ibikhutshiwe si-spokesperson sisithethi se-president uVincent Magwenya utshilo into bana kwiprogram kamongameli yale veki iquka ukuza kuba khona amamele umphathiswa wezimali xa eza kuthetha noMzantsi Afrika ngale njikalanga, then aphinde ngomso azokuphendula imibuzo apha eParliament. Singatsho sithi iye yaxhalabisa kakhulu intetha kamphathisa xa isisho into yobana uba ngabe uMzantsi Afrika akakwazi into yobana azilungiselele okanye akhathe i-expenditure. Singasibona mhlambe singena kwamali xa kuziwa kunyaka ozayo ngo-April. Ngokokubona kwakho intetho kamphathiswa le azawuthi mhlambe ayithi thaca ingazisa ithemba kusini na kubantu belilizwe njengoko sesibona into yobana already abantu sele besexhaleni? Silindele into bana anabe banzi ngalombandela wokunto bana wokuxhalaba kwakhe into bana ngoMarch wonyaka ozayo uMzantsi Afrika ungangabi namali. Kufanele into bana lithuba lakhe eli lokuba athethe phandle, achazela abemi boMzantsi Afrika, achazele osomashishini, achazele nabatyali zimali into bana ezintetho zithethekaye eziphuma kuye uzithetha ngamagama thini and yintoni na ekufaneleke yenziwe ukwenzela into bana zingenzeki, because kaloku ziyaxhalabisa xa kuza kuthiwa uMzantsi Afrika ngoMarch wonyaka ozayo ungangabi namali. Abaphangeli baza kwenza kanjani? Wonke nje umuntu abantu abamkela indodla abaxhomekeke kurhulumente baza kwenza njani? Wonke nje ummi woMzantsi Afrika iyamxhalabisa la ntetho. So umphathiswa ndibona ngathi mna lithuba lakhe ke ngoku into bana anabe banzi into bana ebethetha ukuthini na and yintoni na ekufuneke yenzekile ukunqanda into bana loo nto ingenzeki, because kaloku uba inokwenzeka no one can imagine, wonke umuntu unocinga into bana kungenzeka ntoni na xa kuthiwa uMzantsi Afrika awunamali. Umbizo umila ugunqe kokuba yintoni ekumele yenziwe uqinisekisa into yokubana sibona isisombululo kule ngxeba kaxaka esijongene nayo singuMzantsi Afrika. Lula mamatya masibambe ngazibini ngexesha lakho. Right, imbukeli we-Ekhaya jikelele lo ke besithetha naye intatheli yalapha i-SABC ulula mamatya. Nalapha ke besinabisela banzi ngesingakulindela namhlanje kwintetho yohlahlo lwabiwo mali. Kusanjalo umbukeli masithi qhuye evenkileni, qiniseka awugunqi usabukele i-Ekhaya jikelele. Siphinde sikwamukele mbukeli usabukele i-Ekhaya jikelele. Kanti ke ubusando kungena udliwano ndlebe lwethu lokuvula kule nkqubo yanamhlanje belugxile kwisilumkiso esikhutshwe yibhanki enguvimba malunga nomngcipheko wokuba ilizwe liphelelwe yimali ukuba amasebe karhulumente angaqhubeka nokusebenzisa imali yawo ngokungakhathali. Nanjengoko namhlanje umphathiswa wezezimali uEnoch Godongwana eza kwenza intetho yohlahlo lwabiwo mali lwaphakathi enyakeni, abahlalutyi ke bezoqoqosho
bathi ilizwe malizilungiselele njengokuba ugondogwana eza kuza nendaba ezibuhlungu malunga nemeko yezoqoqosho ngokwezinqikelelo zabo. Le ntetho yahlahlo lwabiwo-mali lwaphakathi enyakeni inika amasebe karhulumente ithuba lokuhlengahlengisa imali ngokweemfuno zawo, noko kunyanzeleke ukuba ajongane nako ukusukela ekuqaleni konyaka. Inkqubo ezithiwe thaca kule ntetho kulindeleke ukuba zibe kumkhomba-ndlela wokusetyenziswa kwemali kule minyaka mithathu izayo. Sithetha nje sinxibelelana nomhloli onamava kwizifundo zeqoqosho kwidyunivesithi yaKwaZulu-Natal, uGqirha Basela Yalezo. Uza kucacisela ngokulindelekileyo ke kugodongwana namhlanje. Dr. Yalezo, masikwamkele sikubulise enkqubeni. Inkosi msasazi, ndibulisa kuwe nakubaphulaphuli nakubabameli emakhaya. Sisathetha ngale ndaba yohlahlo lwabiwo-mali. Masiqale ngokusicacisela mhlawumbi ngentetho yohlahlo lwabiwo-mali yaphakathi enyakeni. Yintoni injongo yayo? Sasazi, le intetho injongo yayo kukusinika umkhomba-ndlela woba njengoba ebesinikeze ibudget uminister ekuqalekeni konyaka sihambe saphela phi ngoku. Njengoba ebesinikeze la budget for the next 3 years uyawusinikeza ke ngoku ntoba sihambe saphela phi, uzawukonyusa okanye uzawucutha mhlambe enye yemali ebeyiplanile uba uzoyinikeza ii-departments. Okunye ke msasazi kukujonga intoba i-economy le okanye ke iSouth Africa ikwazile na okanye izawukwazi ukwenza inzuzo esingaqhubeleka okanye kuzokwenzeka intoba iqhubeleke i-service okanye inikeze imali to omasipala, to i-government departments kwakunye nokuzisa inkonzo ezenziwa ngurhulumente eluntwini. Wena ke njengomhloli onamava xa ujonga imeko yezoqoqosho lelilizwe singalindela ntoni kwintetho kagondongwana kwaye zeziphi izizathu ezinokuthi zikhokhele koko aza kubhengeza namhlanje? Sasazi uyakhumbula uba ingxaki ekhoyo ngoku intoba usazi seyitshilo into kokuba sizawuba ne-shortfall, that is ke imali besiyi-expectile izawuba less than le besicinga uba sizawuyifumana. Uba kunjalo kwemsasazi ithetha ukuthi uqoqosho alukhuli, ithetha ukuthi abantu abaqeshwa emisebenzini okanye abantu baphelwe imisebenzi. That is the tax base yethu ayonyukanga at all ukusuka apho yehlile, nee-companies azenzanga mali okanye azenzi imali. Nokunye ke msasazi into kokuba urhulumente in terms of efficiency okanye usebenzisa ngendlela eyiyo imali neprojects ebeplane ukuzenza ithetha ukuthi zizawuqhwalela ke ngoku njengoba urhulumente ezibhaqa kule situation ye-economy which is not performing, ne-tax base which is shrinking as well as i-expenditure karhulumente eqhubayo isonyuka. Xa imeko injalo inyanzelisa uba kwenzeke intoni ke ngoku msasazi? Inyanzelisa into yoba kwenzeke into ezimbini. Eyokuqala into kokuba urhulumente aboleke imali ukwenzela into kokuba azokwazi ukuqhubeleka nokwenza ezinkonzo okanye nenkcitho le ebeyenza efunwa zi-social grants okanye i-social welfare efunwa zi-government departments ne-municipalities. Uba urhulumente akakwazi ukwenza loo nto ithetha ukuthi kuzonyanzeleka acuthe inkcitho ebeyicwangcisele lo nyaka, that is reduce i-projects okanye ii-tenders ezithile azikhathe njengoko sesibonile. Abanye boogxa bakho Doc bathi bazingcali zoqoqosho bathi ixabiso lerhafu mhlawumbi singalibona nalo linyuswa. Ingabachaphazela njani abemi beli lizwe uba kunoba njalo? Msasazi ingasichaphazela kakhulu, make senze umzekelo. I-tax base yethu yase-South Africa yofumanisa uba kubhatala irhafu abantu abasebenzayo, that is the personal income tax, which is about 35%, and then ube ne-VAT as well, uphinde ube ne-corporate tax. I-corporate tax ile bhatalwa irhafu ile bhatalwa zii-companies. I-companies ezininzi zivalile okanye zenza ngamali due to i-problem ye-load shedding, so i-companies are not performing at their maximum. Okunye ke msasazi urhulumente anganawo umnyenyevu uba onyuse irhafu. Uyawukhumbula into yoba generally in the world irhafu ingu-19% le iyokuthenga i-VAT, eyethu ke South Africa sengu-15%. So urhulumente angakwazi ukuyonyusa yona. Kodwa ubunzima bokwenza loo nto msasazi, abantu abangathathi ntweni bawuthwaxeka kakhulu ke bona kuba akukho mntu ungayibhataliyo i-VAT. Uba urhulumente unokonyusa i-income tax mhlawumbi angakwazi ukwenza loo nto, kodwa
I-problem nje esinayo indoba sinabantu abambalwa abasebenzayo ayizunceda indoba onyusa itax kuba abo bantu bahleli bephansi koxinzelelo already. So urhulumente kunyanzelekile indoba acuthe incitho, that is i-tenders ezinye angakwazi ukuzimisa for a year or two. Okwesibini ke aboleke imali azame indoba kube khona i-efficiency engummangaliso kwi-government departments. Currently indlela i-government departments eziphethwe ngayo ayinikezi mdla kwakunye nendlela omasipala abalawulwa ngayo. Most yabo abakwazi usustain okanye baxhomeke urhulumente, abanye baphansi kwe-administration. Sine-government departments ezininzi, ezinye singaske zidityaniswe ukwenza into yokuba urhulumente aphungule inkcitho mali. Okwesibini sinepalamente nje inkulu nee-ministers ezininzi nee-deputy ministers ezininzi. Yonke loo nto ithetha ukuthi urhulumente if ufuna ukwehlisa inkcitho ngeyikaqale kwezi government departments nee-municipalities ezinye azidibanise together so that over time sikwazi ube sisave imali. So uthi ezi municipalities zibalwa koma 200 and uba zinocuthwa zihlanganiswa kungabhetere? Asina choice msasazi, ungabhetele kakhulu. Okwesibini ke msasazi uyakhumbula uba sine state owned entities ezingummangaliso ezingenza imali. U-Transnet as we speak ufuna imali from u-government, u-Eskom naye akenzanga any profit so far and u-government has guaranteed. Nezinye ke i-departments ezifana no-SAA apho urhulumente bewanikeza i-bailout post office. So ezinye state entities either ugovernment uyazivala okanye aziprivatize so that usicuthe imali ye-bailout le ekufuneka iphume from i-fiscus le ephansi koxinzelelo. Uqinisekisa uba uqoqosho aluziki zeziphi izinto ezifuneka zenziwe ngurhulumente kwaye ngokoluvo lwakho ingaba amanyathelo athatyathwa ngurhulumente anika ithemba kusini na? Sasazawanika ithemba konke uyawukhumbula into yokuba urhulumente we-ANC wenza i-National Development Plan and i-target yakhe was that ufuna ukukhulisa uqoqosho ngomyinge ongapha ku-5%. Ukuzothi ga ngoku msasazi khange akwazi nokusondela kulo myinge. I think at the most wayepha ko-3 point something but currently siko 1 point something. Ndiyaqiniseka into yoba kulo nyaka mali sikuwo won't get anything more than 1.5. So ithetha ukuthi uqoqosho alukhuli, zonke izicwangciso bebezenzile in terms of ukhulisa uqoqosho azenzekanga. Okunye ke msasazi for iSouth Africa kuze ikwazi into yoba uqoqosho libe liyakhula sinida into yoba sibe nolawulo olucacileyo nolawulo esinothi ke lusisa phambili, good corporate governance. Ayikho loo nto ke kwiSouth Africa. Uyawukhumbula omasipala bantyumpantyumpeka kwi-wasteful expenditure ne-corruption. I-government department is the same thing and yet i-municipalities zezona ebekumele uba ziyancedisa ukhulisa uqoqosho at a lower level. So yonke loo nto ayenzeki. Sine-problem ye-load shedding engummangaliso. I-companies ezininzi are not able to make money because of i-load shedding. Sine-problem ye-crime engummangaliso eSouth Africa. Sisuka kwi-COVID sinjalo. So urhulumente akenzanga ngokwaneleyo in terms of ukukhulisa amashishini okanye ukwenza i-environment apho amashishini angakhula khona. Okwesibini ke msasazi sine-unemployment engummangaliso. Uyakhumbula into ugovernment kwi-NDP ebene-target ephezulu yoba by 2030 ufuneka abantu abayi-24 million babe beqashiwe. So currently sine-shortfall yabantu aba-1 million abangekaqashwanga okanye bekumele basiqasha about 1 million people each and every year. So sinezo problems until urhulumente akwazi usotha iproblem ye-infrastructure, ehlise i-corruption, alungise ulawulo and then state-owned entities zilawulwe ngendlela efaneleyo, then we might see something different. Kungenjalo ingenzeki yonke loo nto kulo nyaka uzayo sobe sithetha enye imeko okanye sobe sithetha ngenye imeko endinothi izaba lusizi ebonisa into uburhulumente akasisi phambili okanye i-economy iyafadalala ngakumbi nangakumbi. Doc, ingaba le meko lusizi uthetha ngayo singabona mhlambe abasebenzi bakarhulumente bona kumasebe ahlukeneyo bephelelwa imisebenzi? Wemsasazi uyawukhumbula into yoba if uzoba ne-post office mhlawumbi engazude i-bailout okanye ke ibe iya resuscitatewa successfully, the next thing ezawulandela kwi-agenda ezinjalo zikarhulumente kukuzivala and then
obviously abantu bazophelelwa imisebenzi. And then ke another way kahulumende yocutha abasebenzi kwi-government departments indoba abantu asebe-due for i-pension kungaqashwa umuntu kwi-post zabo. So londo ke ingenza indoba sibone icutheka okanye licutheka inani labantu abasebenzela uhulumende. Okunye ke msasazi indoba if municipalities ne-government departments ezingezinye zingamergwa together, ithetha ukuthi you won't have ODG abaninzi, so ingenza lo nto ba inani labantu abaqashwe libe liyacutheka. Ibhanki kahulumende ithi uqoqosho lumimitheke ngo-4.6% kweyomsintsi. Ithetha ukuthini ke loo nto le? Ithetha ukuthi msasazi kule term esisuka kuyo uqoqosho lwethu lukhule okanye ke asenzanga ngeniso. So alukhulanga ngamafutshane ukusuka apho ke sehlile ngo-minus. So uyawukhumbula into ba indlela ekubalwa ngayo uqoqosho msasazi kubalwa each and every quarter into ba senze imali and then bese kuthathwa i-average. So kwezinye quarters ufumanisa ba une-recession. I-recession ke ile situation yoba ungenzi imali kulo term usuka apho ube incitho yakho ingaphezulu kwemali oyenzileyo ibe yi-recession leyo. So sinjongile ke into ba njengoba sisiya kwi-term yokugqibela yonyaka which is le season kaDecember, mhlawumbi ke izinto zingatshintsha. Kodwa andiboni uba zinotshintsha ngokumandla msasazi. Uyawukhumbula into ba abemi boMzantsi Afrika, particularly the working class, baphansi koxinzelelo lwe-interest rate eziphezulu and ke ngoku abaspendi imali eninzi kuba kufuneka besevizise amatyala wabo, abanye bakwazi usevisa amatyala wabo. So we might not see a lot of spending kwi-4th quarter, although ke during the Christmas abantu badla ngospenda a bit more, but we might not see a lot of spending due to interest rate esephezulu okwangoku. Sijongile ke na kwi-Reserve Bank uba mhlawumbi ingayehlisa i-interest rate kuba xa i-economy ingaperformi zimbini into kufuneka zenzile okanye zintathu endinozikhankanya. One, into i-interest rate ifuneka zibe zisezantsi, because if i-interest rate isezantsi then le mali ubuzoyibhatala to service your debt ungakwazi ukuthenga something i-economy ibe iyaqhubeleka. But xa uqoqosho lungaqhubi kakuhle into ba i-public spending ibe more, that is bekumele urhulumente i-tenders ezi angazikhanselisha okanye angazikhathishi ukwenzela into yoba si-expande so that people can make money out of it. But ke i-predicament esikuyo into yoba we don't have any money as South Africa, and i-cost to GDP, that is ityala lethu lingu-70%. Uba urhulumente uyoboleka kwii-arhente zangaphandle ithetha ukuthi imali esiyi-owushayo i-debt to GDP will be u-75%. Ingxaki ke msasazi iba sekubeni uzawulisevisa kanjani elo tyala kulo interest ezawuba iphezulu. That's the problem that way. Doc, mandibulela kakhulu ngexesha lakho. Inkosi kakhulu msasazi. Enkosi. Le ntetho ke kulindeleke uba yenziwe ngumphathiswa wezemali u-Enoch Godongwana kwindlu yowiso-mthetho ngentsimbi yesibini ngale njikalanga. Olu hlahlo lwabiwo-mali luza kuthiwa thaca nje. Izolo imarike zivale irandi iqhuba kakuhle xa ithelekiswa nedola yaseMelika. Kananjalo ke xa ithelekiswa ne-euro liyakuthi litshona kube kucaca ukuba ingaba iyaqhubekile na ukwenza kakuhle okanye kukho inguqu ezingancumisiyo. Ukanti ke siqola kolo hlobo le-yure yokuqala, sizawungena ke kwiyure yesibini. Kodwa ngoku masike sijonge uqikelelo lwemozulu.